Hoppala, kemme bin vun do. Remme do in de. Scheiße. Do spaltet sich die ganze Angelegenheit wieder. Ein Dämon. Der hat en Platten uffgelegt, hä? Geht schon, oder? Bissel. Bissel Smalltalk geht immer. Wenn er mag. Der is schlimmer als der andere, nicht, oder? Vielleicht doch. Ja gut, war der Dämon. Do hat der Dämon leider e bissel mehr eingesteckt. Pass uff, gibt uns nix. Dann düsen mer direkt um. Gott, ich will schon, was do los is. Pass uff, zwei Dämonen und zweimal. Was is das? Die Hohepriesterin. Pass uff, er is sauer. Zum Glück grad er, gell? Nicht alle uff einmal. So, mal. Du, geh, do sin mer. Der bescheuert. Ein bescheuerter Dämon. Wie schaut denn aus mit dem Bogen? Hey, gute Frau. Geh nicht her do. Au. Ja, ja, das is e bissel lästig, oder? Oder der Dämonenlord. So, das war der Dämon. Schnauze! Ja, aber do. Do, Rindviech. Hoppala, vergeh ich. Seine bescheuerten Spezialattacke. Und? Mag nicht. Zum Sterben keine Lust. Okay, Leute, er hat sich verabschiedet. Dann haben wir grad noch die zwei da, gell? So, blöde Kuh, gell, oder? So, sie is fort. Dann hab ich grad noch die Hohepriesterin. Aha. Des obere Rindviech. Hammer gleich. Der stiehlt mir schon die Flügel. Ah, die da, hä? Die mag's aber wissen. Hört das. Und dann sin mer wieder draußen, ja, Gott sei Dank. Jetzt halt worden. Tot. Sie sind tot. Was ist passiert? Die Ahn Bael. Unvorstellbar. Ein Sakrileg. Das Kloster. Es brennt. Die Äbte haben uns nach Tushu geschickt, Hilfe holen. Aber die Ahn Bael, meine Jünger auf der Brücke, alle tot. Bring dich in Sicherheit. Ich kümmere mich um die Ahn Bael. Sumpfland. Da geht's zum Kloster. Oh Gott, der will schon wieder marschieren. Der Obsidian-Krieger. Der treibt da immer noch sein Unwesen. So, Steingolem, kommt genau richtig. Und schickt gleich der nächste. Ja, noch zwei. Wobei, die sind nicht so schlimm, gell? Da ist der Feuergolem schlimmer. Aus der Bahn. Chemie. So, schauen wir mal, was im Kloster so abgeht. Kann ich mir aufgeben. Au. Genau auf den rechten Zeher. So, den hat's angedroschen. Da haben wir einen Dämon. Aha. Der erwartet mich schon. So, mal, ist der bescheuert, oder wie? Genau an den Hinterschädel. Oh Gott, was kommt da jetzt her? Scheiße. Kenn mich nimmer aus. Das war der Golem. Der Dämon ist auch fort. War der erste. Zwei kommen noch. Aber hallo. Sie lauern. Brauch nimmer lang. So, mich hat en Auto erinnert. So, mir gehn do zu. Du, gell, Lady, zusammenreißen. Kann ihn spüren. So, die zwo haben sich verabschiedet. Do dürft nix mehr drin sei, oder? Mann, do hab ich schon geplündert. Wie en Raubritter. Aha, do isch er. Aha, das Gute is, es fühlen sich alle angesprochen, gell? Scheiße. Die blöde Kuh. Komm her, du, ha? Deinem Sperrfeuer. Okay, Buam. Dämon Nummer 2. Der fort. Ich kann ihn spüren. So. Und Nummer 3. Der steht do umme. Du, so mol her. Hab ich den? Ja, wart emol. Essbares. Do hammer's. Essenz der Unsterblichkeit. Oder wart emol, hammer en Zauber? Blitzschlag. Hammer do rum schon. Nimm en Feuerball her. Macht der Schaden? Nix, oder? Net besonders viel. Do is Saufen und Prügeln die beste Taktik. Du, wie schaut do drinnen aus? Leben die noch? Zumindest brennt's ganz munter do drin. Ja, do. Ich bin der Schwingenstutzer. Zefix, steh dahinter. Okay, Leit. Alles kurz un klar prügelt. Gott sei Dank. So, wie schaut da rum aus? Der Auserwählte. Was ist das für ein Loch? Ist Xesha da unten? Der Gang führt zum Versteck der letzten lebenden Anosiri. Xesha wusste, dass wir Selena versteckt halten. Sie hat unsere Schüler ermordet, als Strafe. Wir werden mit der Schuld leben müssen. Wenn jemand schuldig ist, dann Xesha. Ist sie da unten? Ja. Der eine Kopf frisst den anderen. Xesha hätte nie erwachen dürfen. Das Gleichgewicht ist verloren. Dann werde ich es durch Xeshas Tod wiederherstellen. Aus dem Weg! Was? Ja, is gut, Brunzer, geht weg da. Wo sollen die sei? Da unt? Ja gut. Ab ins Loch. Wieder mal. Fräulein Xesha, die treibt da unten ihr Unwesen. Aber nimmer lang, gell? Jetzt treiben mir die Faxen aus. Xesha, Baby, ich bin's. Der unfreiwillige Auserwählte. Jetzt hoff ich doch nicht noch mehr Dämonen. Dann krieg ich die Krise. Sag mal. Da sin mer. Ja, ich sag mal. Xesha persönlich, ja? Das sollt ich vielleicht, wart einmal. Meine Armbrust. Der Trank des Eroberers. Minus 100 Rüstung. Ich mein, brauch ich nicht. Brauch Power. Hohes Elixier der Stärke. Das brauchen mer. Elixier des Kriegers. Hammer da ja. Heilung hammer da, gell? Da drüben genauso. Wird schon passen. Pass auf, gute Frau. Geht ans Leder. Ja, ich. Du hast keine Ahnung, wie sehr ich mich freue, dir endlich zum letzten Mal zu begegnen. Du bist zäh wie eine Scherbe. Knie nieder, oder ich zertreffe dich! Okay, bumm, Bossfight. Oh. Gottes Willen. Hey, da is. Donnerwetter. Wild und lästig, tät ich sagen. Mag ich ganz gern. Ja gut, so schlimm is die gar nicht. Man muss grad treffen, gell? Wie schaut's denn aus? Ach so. Natürlich. Jetzt mal, wird mir alles geboten, ha? Du, wie schaut denn aus? Hat die mehr zu bieten, ha? Warte mal. So, da kummt sie widder dahergereit, die dumme Kuh. Pass auf, die hab ich widder weggehaut. Au. Ja gut, sie gibt net auf, gell? Hartnäckig. Du, wie schaut's denn aus? Hat die Schnauze schon voll? Noch net, gell? Dauert immer e bissel. Der Magier. Der Lästige. Und der Golem. Ja, natürlich, ja. Ja, gute Frau, wie schaut's denn aus? Oh, jetzt hat es umgehaut. Die Prophezeiung der Göttin hat sich erfüllt. Das ist das Zeichen. Lasst uns mit dem Ritual beginnen. Was meinst du, Thorus? Das ist unsere Chance, den Eroberer zu vernichten. Lass sie uns ergreifen.